El cántabro Juan Jocobo se ha proclamado hoy vencedor de la Vuelta a España con una ventaja de 13 segundos sobre el británico Christopher Froome, la tercera diferencia más corta en la historia de la carrera ciclista. El corredor del equipo Geox levantó por fin los brazos en cibeles tras cubrir la vigésimo primera y última etapa entre el circuito del Jarama y Madrid. El bisonte de la pesa se consagra así a los 30 años en una profesión que a punto estuvo de dejar el pasado mayo por culpa de una depresión, un sueño que empezó al conquistar el mítico puerto asturiano del Langlirú y que Cobo no se creyó hasta el final. Y el sueño se materializó en el podio cuando el príncipe Felipe le entregaba el trofeo de las espirales rojas. Un triunfo labrado metro a metro por el corredor de Cabezón de la Sal, uno de los que ha revolucionado esta vuelta 2011. En esta última etapa madrileña, el eslovaco Peter Sagan del Liquigas ha logrado su tercer triunfo parcial, por delante de los italianos Daniel Benati y Alessandro Petacchi. Ha completado el podio el francés David Mancoutier del COFIDIS como rey de la montaña por cuarto año consecutivo.